Nasiufofonga Yesu lolobala Yesu lolobala Jesus.
te shemane le whanua na futoto ai le whaola se mea a whaingata o lewa ai atu I tinga o le sa tau o lo o tu mai I lunga e mana tua le whanua o ke te semane le whanua na futoto ai le whaona se mea a whaingata o lewa ai atu I tinga o le sa tauno o lo o tu mai I lunga o lo na ola na tu ina tu mai le alofa taola e mama e ia te oe o na tinga tula ia masau talia nei le whaola se a sau mea a whai I le alofa ua whaali mai oko okota na whaatino ai lona lofa o pua puanga matau tinga sa ia tau avea male alanga ua tau nuu ua mai a olo na ola na tui na tu mai le alofa o oe moa usoe ia tau masau talia nei le whaola o lona ola na tui na tu mai le alofa o oe moa usoe ia tau Tula ia masau talia nei le whaola Tula ia masau talia nei le whaola So hungry, but we hold the bread of life. Surrounded by darkness, but we know the name of
In a day so divided, we have the love that unites. Jesus, Jesus, He is hope, hope, hope for all nations, hope, hope for every need, hope, hope for the life that's been broken. He's always been, forever He'll be. Hope, hope, hope for all nations. Hope, hope for every need. Hope, hope for the life that's been broken. He's always been, forever He'll be. Grace that can mend the marriage that's too far gone. Arms that are bringing the prodigal heart back home. The truth for the lonely, that you are never alone. Jesus, Jesus, He is hope, hope, hope for all nations, hope, hope for every need, hope, hope for the life that's been broken. He's always been, forever He'll be. Hope, hope, hope for all nations, hope, hope for every need, hope, hope for the life that's been broken. He's always been, forever He'll be. Same great power that raised Him from the dead is living within us. The church will rise when kingdom dreams again. Nothing can stop us. The same great power that raised Him from the dead is living within us. The church will rise when kingdom dreams again. Nothing can stop us. We are declaring hope, hope, hope for all nations, hope, hope for every need, hope, hope for the lives that's been broken. He's always been, forever He'll be. Hope for all nations, hope for every need, hope for the life that's been broken. He's always been, forever He'll be. Lalalulang ifang ita, utepa ui taimi ima. Toma fai pe mapa ua tu ile ang asala. Fa afetai watalia oa ewi ni yo ule anga. Ole toto na malingi mai le sa taurola oali. Falango ya Yesu, taimile ama mataimi malu, e ama fatia mavai vai.
I struggle alone, and they say I have nothing. They are so wrong. I'm rejoicing how I wish they could be. Thank you, Lord, for blessings on me. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. On my table, so you gave me your love, Lord, and family. Thank you for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not new, and I don't have much money, but Lord, I have, and that's all that matters, though you may not see. Thank you, Lord, for blessings on me. Y'all sing it. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on. You gave me your love, Lord, and family. And I thank you, Lord, for blessings on me. There's a roof up above. I've a good place to sleep. I've a good place to sleep. There's food on my table. There's food on my table. Shoes on my feet. And shoes on my feet. You gave me your love, Lord. You gave me your love, Lord, and a fine family. And I thank you, Lord, for your blessings on me. Sing it one more time. There's a roof. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. And I thank you, Lord, for your blessings on me. And I thank you, Lord, for your blessings on me. Said there's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table, shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me.
Test 1 2. Low, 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 2. Mic test 2. Come unto me, all you that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Yeah. Ole mafatu. Ole utoshi sila mo. Ole fatu. Yeah, that's why Tatala la ufalonyo Ia matala fai totoa Olo uloto Sauni Italia Le pai mai Le soy fuanga Ola upu e paia e ai mana Wa falogno ile upu mai lo fofona Le ali
eya elemana. Ola upu ole sulu iyo uvae le malama lama iyo uala fapoto ai fatonu ai le soifuana emonile ola upu epaia eya elemana. Ola upu epaia eya elemana. Suafa, Ualo, oh my leaso, Ole manu malo, solo ilalo, Eriko. Solo ilalo, solo ilalo, solo ilalo, Eriko. Solo ilalo, solo ilalo, solo ilalo, Eriko. Solo ilalo, solo ilalo, solo ilalo, solo ilalo. Sua fale ai se pai ma fai ona tu pe a vivi le nu uma fatu a tua ua solo ilalo pai Eriko stava vali fata a Milo vivi le a tua ua pau Eriko ilo na mana le ai se pelu le ai se malosi o tagata na ole vivi male fatu a tua upa Eriko stava vali fata a Milo vivi le a tua ua pau Eriko
Jesus? That's alright. Do you know him? Do you know my Jesus? Yeah. That's alright. I said, do you know my Jesus? That's alright. Alright, alright, alright. Alright, alright. Call him up, tell him what you want. Come on, call him up, tell him what you want. Won't you call him up, tell him what you want. Alright, alright, alright. Jesus on the inside, working on the outside. Oh, what a change in my life. Yes, Jesus on the inside, working on the outside. Oh, what a change in my life. Jesus on the inside, working on the outside. Oh, what a change in my life. Oh, what a change in my life. Call him up, tell him what you want. Call him up, tell him what you want. Call him up, tell him what you want. Alright, alright, alright. He's the Holy Ghost and fire, and he's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. He's the Holy Ghost and fire, and he's keeping me alive. Jesus, you keep me alive. Hey, he's the Holy Ghost and fire, and he's keeping me alive. Yeah, keeping me alive. Hey, keeping me alive. Hey, he's the Holy Ghost and fire, and he's keeping me alive. Jesus, you keep me alive. I've got the joy down in my heart. Well, down in my heart. Well, down in my heart. I've got the joy down in my heart. Well, down in my heart to stay. I've got the love of Jesus down in my heart. Yeah, down in my heart. Yeah, down in my heart. I've got the love of Jesus down in my heart. Way down in my heart to stay. Do you know my Jesus? That's alright. Do you know my Jesus? That's alright. Do you know my Jesus? That's alright. Alright, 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 Ya, natuja na taida tatu pemsema. Ya. Hivi ndio folofa tu mafata lofa tu tatu mafata na ndio fita lofa lava. Ya, famalo lava le mshana, famalo fora mia. Ya, agubia tu mfrigo le yaso datu sana mia meuma. Ya itoshinga bale tapu oina le tuo lo tushoifua mo tatu wala. Leo tatu yefu le fiafi fata ni tatu fama moy. Ya taida tatu bokalame tatu pemsema. Ya maduti taria vifie kato uma ni devia maduti bala ulia utou ya mwelo shifong mata ofiro ya devia tatu ngina biingo le tu uma tatu ya tale leo tatu finalo no fama boy ya usaudi le tu efeta lai mo oiba ni devia ifalo ina foi la tolo mo mo no pela tfailami ya la mo tafu le dena lo lami lo e mauma de por kalame ya madatu ya la tatu ya iba kasi teko tatu bensema ya fa le tua ya tatu yele teido tatu kwa kalabe pesema le deviafi upo viinga o fatani moleli ya fatu saina bele aetu ya mai mo ele le ba ya tatu te sabo bali tatu te magros ya tatu fatani le ba fatu tua Spese Ore fatani mole Betama Faula ina ilato Faolo ama Ego aye Sotate Yele maima Sababani saumalemu Kadea ina mea
shaina itatu manu nene aeto ya lele lava ile vai vai ya fa penanta hata ufata tani ile tua kwa lava fa fita ule lola ya le mafayo no tatu vai vai yai ata mai ya afaisha yeshe na tai ya ile fenga mananga ndio yasho foi por diga nene ya tatu ata mai mo fifia loloto silo lima matata alafu ata yo utafa. Hai baca sebentar tulisannya. Tas, desi. Asamai, afian, silo lima, lima baca yang nafas doa, dulu kita ya jadi bio nene yo lama da saudi tua ya mobilo tatu fifia ya teia lese tasi tusa ma Yesu ya kubiga la tatu pesa tasi ma yai ya lolo winga ya ole deila lo lami mo meuma lama ya yai lama sime tasi lese tasi tusa ma lo tatu boli ile tatu tua ma bomba yai. Jadi berbeda ya, saya baca sebentar ucapan. Terus menuntut roh. Tas, besi. Yesus itu sama Yesus. Yesus itu sama ya. Yesus itu sama Yesus. Yesus itu sama. Sabari. Let us come together, praise the name of Jesus.
ya kulingana na tatu pesa tasimaye ya mtawe leo kuliga kwa tasema tatu tano tasema tatu sisi there's grace in the name of Jesus. Follow me, now and see. Let us come together, grace in the name of Jesus. Follow me, come and hear. Just like the sunshine, rain by the cold night. Just like the golden light. Let us come together, grace in the name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Baita toma, yelo la suaka, tolela lola, toma yela. Baita toma, yelo la suaka, tolela lola, toma yela. Via que yo será, su no vaya tato. Via que yo se pare, baita toma, yelo la suaka. Hallelujah, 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 hallelujah. Baita toma, yelo la suaka, tolela lola, toma yela. Baita toma, yelo la suaka, tolela lola, toma yela. Via que yo será, su no vaya tato. Via que yo se pare, baita toma, yelo la suaka. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Ya ise mata mo fio ko nevinga. Tawolo tatu mo mai fatasi. Tatu bithi ile tua. Imo tatu fapea tu haleluya ile tuku. Ya lo tatu wifo matanjua maona yai. Uponinga la faiwina tatu bensema. Eto fio mai Yesu yao. Ya ole fana ndono tatu tamata ke usiano. Tuli mata ye tatu vai. Ya ole aso fio mai Yesu. Ya marina itata ule lami moleola ifavao. Ya wa Yesu dia mo tatu. Pese mai tau po nevi inga la faiwina tatu bensema. Ya na moda wewe tamata fata tani. Ya etefia yai mata tonte fia yai. Ile aso pe afio mai Yesu. Hai patasi baita tanga. Ya fai tau ya tena fio mai Yesu. Just pese. Sola fia mai Yesu.
si fonga ye manatu mo te tolunga fa mo le tua mo ye fa janga le tua ye tata pe sena fa no no tato ya tato ye ya so fio ma Yesu fa tai mo fa mai no to si fonga mata mo fie mo tata pe sena o ni ngalo ya te oi ya ile to tele ni po to tato maftana awodi ye si te yo tato pe sena o si te ni ta u le tua ya te oi tale na yo tato fina ngalo mo fa fia fa mo le tua ne fia fa tai. Fatasi o to finangalo ia o mato loto e whaafitai ai ia le praise team ia po le sunga ya namla ulu malana vaenga to ititi lea sa taitaina tātou pesenga ile nei i tu la afiafi whaafitai le whaongaina o me alofa whaleanganga o taleni ia e vivi ai ia ma vi ia i pea le suafa manu malo o Yesu Keriso. E avelo leo e fai masui o le taitai o le kalesia a mai se le mamalu o le kalesia isi ufanga nei e mātou te ofo lo fatu ma fata lo fatu e le ngata inai a tātou uso a malo ma futa mai i lea po ma lea po e a mai se e foi le mamalu ma le aufia ua mawhai o no tātou ma futa i le nei tu la afiafi talia ma le anganga whaaftailo o tau tala au mai ia ua foi ia le folofolaina o afionga paia ato ai ia ma le nei lava polo kalame ua whaaluina mo le lua vaiaso a Samoa mo Keriso pe ona whailo atu e le sunga e namula ulu o toe oseana ia ona whaumaina lea o le tātou maaftanga mai tau atu e toe o le pō a tai au ia ma le pō le aso tonai ia ona whauina lea i le sapati o lo lumanai ua matafoi ona mafanafana la tātou maaftanga i le tātou auai mai i lea pō ma lea pō ia o se whaamanuyanga lea mo le ekalesia ai maise o mātou tangata ia e whaamoe o se whaamanuyanga fo i lea mo oe le wo peleina taimi masani o tātou fesili mai le tātou mata upu i le pō na pō a whai ua maua lau pepa tali fesili ma lau peni ia sauni mai loa ia mo le tali ina tātou sili a fai foi o lou pomo mua le nei ai te fia auai i tali ngā sili ia e le fai ngata sili ia e le tau fia foi ia lou auai i le nei tu la afiafi a fai ele o iaisa o pepa tali sili tau lava o le sitia i lungo lou au so soani mai ia le au fai ngā luenga mo le tuinatu o se pepa tali sili mo oe i le afiafi nei fesili ma le tātou mta upul pōna pō o le me lilo ia mo ainga manuia me lilo mo ainga manuia ia o le mata upul na o le au mai ea tātou fesili le neitu la afiafi tali le sao po le se tali ia e mwhaio na e tali na ia tātou fesili sili mua e le na o le atua e manuia i o tātou ainga sao pesese e le na o le atua e manuia ai o tātou ainga sao pesese sile lua se tasio mafuanga na whaia ai ainga ina ia o au ina ai le sona tāua o le olanga sao pesese se tasio mafuanga na afua ai ainga ina ia o ina ai le sona tāua o le olanga sao pesese sile tolu o ainga o le fatu lea o nuu e kalesia mafioanga sao pesese
se uma whaasao lau tali uso. Pesili le nalo na tolu o ainga o le fatu leo le du ekalesia ma fioanga sao pesise. O le pesile a fatu muina le tama tina ma le whanau e manuia ainga. A fatu muina le tama tina ma le whanau i le anganga paia. Sorry, ua misi atu le anganga paia le pesili lea ai whapopo iai oe le anganga paia. A whatumuina le tamati na ma le whanau i le anganga paia e manuia ainga sao PCC. Sao PCC. Ma tatou silo na lima. Ia tuina atu ia te ia mea umatou te popole ai a wā o loo manatu mai o ia te outou. Sao PCC. Ia tuina atu ia te ia mea umatou te popole ai a wā o loo manatu mai o ia te outou. Sao PCC. A whaio e se fsili o misi ia o le naolo e lunga tatou ie ia tatou fsili mua se ia o fsili lon lima ia whai ai lau tali sao pe a whapea sao tu iai le se pe a whapea SSA. A whai wa maea lau o na tali ina ia au fsili tau lava si tia i lunga o lau pepa tali fsili ai angai mai ia le au whai ngā luenga ia mo le au ina o tātou pepa tali fsili. Au angai mai le au whai ngā luenga lo na winga e toi lua tātou po e whai ea tātou fsili o na tu whatasi fo i leo tātou tongi ia mo le tātou lau ngā tongi muli o le tātou polokalame e whaatino ina lea i le tai au o le sapati e peifo i o na whaia i le vai aso na se imawai atu nei tongi mawalunga ia e ai ia whailonga whaapitoa mo i lātou ia ato ai manisi e lata atu i ai ia lona winga la a o tusi lautali ia e mautinoa ia ua tuu ato i ai ia lou loto ma lou mafaufau ia ma e tatalo i le alii ia ina ia sa uma au tali ia tātou fesili wha malolosi mai ia mo le pō atai au e toi whaia e foia tātou fesili i le mata upu o le a whasoina i le awhiawhinei. A whai wa maea o na au ina tātou pepa tari fesili o le a tātou wanga iloa mo le tongi ina o tātou fesili mua ia e mo mia la tātou tali mai e le na o le atua e manuia ai o tātou ainga sao pese toli SSA o le tali o sili SSA o nai sao o tou e peo no tātou o ina le pōna pō ua na o le atua lava e manuia ai o tātou ainga pe a tātou whaalangolango ia te ia whaamuamua o ia foina te sasaa ina mai le manuia lua se tasi o mafuanga na whai ai ainga ina ia o ina ile sona tāua o leolanga sao pese ia o le tali o le fsili lea e sao tele mafuanga na laio na whai e le tua ainga o le isi lea mafuanga ua tuina atu i le tātou fesili lona lua ina ia mawhai ai o na o ina e whanau mai matua ia le sona o ngā mole o langa tolu o ainga o le fatu leo nu e ka le sia mafioanga sao pese ia o le tali o le fsili sao a fatu muina le tamati na ma le whanau i le ngangpa ia e manuia ainga ia le tali o le tātou fsili sao ia ma le tātou fsili mulimuli ia tuina atu ia te ia mea umatou te popole ai a wā o loo manatu mai o ia te outou sao pese sao ia o le whaamtalanga lea le apostolo Peteru si lunga lo au pe whapea e sao umalau pe patali fsili oi e to tele la ia le afiafile nei whaaftai ia la tou e wha mea sao tolu ia whaaftai ia whamoemoe ia o le amawhai o na tu whaatasia o tātou tongi steimi o iluma ia o na iloa lola ia o le tangata ua ia mauaina le whaailonga mua lua mare tolu usi lau whaafonga o angai mai le tātou au whaipese ia mo le vi inga a mata o le tātou maaftanga i le nei a fiafi.
Ma'alomo male mauti noa Aisea e alepo mai Ua o wiai Ole aso o te muli mulia Le atua o le finangalo leo la uafio. Pe a mātou whaitau, whaalongo, matalia uafionga. E au ono mātou muli muli ma whaatino. O le talo i le nei afiafi au mātou sauni. E whaasoa i lau finangalo, au whaafofonga fo i le nei au fia. Ai maise i la tau o loo mafuta mai i lunga o peau ngalu le ea. O le tatalo, a vea ua fionga le atua o se whaasilinga malosi. O se whaatupu manatu. Ai sili ai ina ia o mātou whaia le finangalo la ua fio. Mātou te sāwa vali ma muli muli a te oe. Whamanuia mai le nei au fia, whaaftai lo whaafonga mai. Ameni. Whaaftaia leo whai pese, tina, tamaitai,
pe ua tātou whaalongo i leo angelu o le langi, i le viinga sa langi ina, ia manatu fo'i ua ofi le lei o tau finangalo ma o tātou loto, le tāua o upo le nei pese, sa langi ina ele au fai pese. O le autua wha autu ina le tātou mata upu i le afia finei e whaapea, o le mea lilo i le toe a mata, o le mea lilo i le toe a mata. O le soifuanga ma le olanga le nei e le aise isi e se lau pasene. E tofu lava le tangata ia ma lona sese, e iai taimi e tātou te whai ai filifilinga, e tātou te toe tō manatu muli muli ane, se peia ua sese ea la o filifilinga ua whai. Iso se vaenga lava o le olanga, ai whawhetai i le atua malana tuspaia, e iai le avanoa mo le tangata, ina ia toe a mata ai, ma toe whaia ai se isi vaenga, ina ia manuia ai silia i lea, ina ia toe sāba vali whaatasi ma le atua soifua. E le whesilingia le ala o le whaolatanga e peio na whaaso atu, i se taimi ua mawai. O le whaamtalanga le tusi o le muamua le Ioane ma tā upu muamua lona whaipueiva, whai mai a whai tātou te whaamaoni, e tau a tātou angasala, e whaamaoni o ia e whaamaangalo ia tātou angasala umalava. E le tutuli le atua, pe le tau waso foi le atua tu lou le upu e tō ia te au. Pe a oina tu ina atu a toa lou loto ia te ia, e whaamaoni le atua e whaangalo, ma whaamaangalo, po a leanga, ma mea leanga sao tātou whaia i le taimi ua tuanai. O le leile na o le atua lea tātou te tautauina i le tele o taimi. O lona lofa le na mo i tātou e le whaatusaina o tātou tangata, po ai e sili lua ma le tūtolu. E le whaia i tūlanga, e le whaia i pou o le whale o le nu, e le whaia i totonu o tō whinga ale e kālesia, ai whaalango i lau tautinonga, ma lau tangi atu i le atua, ina ia whaailoa atu mea o lo mamafa i lo mafaufau, ma lo manatu. O se atua e alofa ma le alofa muti vali. E le ngata e whamangalo ia te oe maau ai nate le toe manatua ina o tātou sese ma o tātou whaale tonu. O le whamtalanga le tusi o mātai o mata upe tolu, whai upe sfuma le tolu se ia o le whai upe sfuma le lima. O lo au mai ai e le atua le isi ata ma le isi vainga, e mawhai ai e le tangata soifua, o na toe whaia se amatanga fau. Whafonga o tau i upu al tuspaia, o na maliu atu leo Yesu mai kale laia i oritana ia Ioane, ia papatiso ina ai e ia. A ua vavao e Ioane ia te ia ua whape mai, e ao o na e papatiso ina au. A ua tali atu Yesu ua whape atu ia te ia, tu umai nei o ia. A wā e whapea o na te tau ia te i tātou, o na whātau nuuina o mea tonu umalava. Au mai e Yesu le ata whātaitai o le papatisonga. E ui lava o Yesu e le aisana ngasala, e pei o le tangata, e iai o e mau. Aina au mai e Yesu le whātaitainga, i le awala e whai ai le vaenga lea o le tātou polokalame le nā mai le atua. Fia tau atu ia te oe le afia finei. O le mea lilo i le toi amata o le maftanga ma le atua, ina ia maua ai le sāvalinga i aso whaisoo. O lo o ta oto i to tonu o le tuspaia, ina ia whaatinoina e tangata uma. E pei lava o na whaia e Yesu le whaataitainga mo i tātou, o le mea lea e ao o no tātou whaia. Ina ua papatiso ina Yesu, whai mai le whamatalanga le tuspaia, na whaalongo ai le leo wa whape mai, o loo watali i pele le nā, o te fia lava iai. A o ina sui le o langa o le tangata. A o ina filifili ina ia toi amata. O loo iai male oli i to tonu o le fuafuanga lea. E pei ona oli le langi,
I le whaatinonga na whaia le ali whaola. E whaapea foi ona oli le langi a te oe maau le uopeleina. Pe a whai e toi whaia se amatanga fou I lo soifua ma lo uolanga. O lo tele ia nisi o vaenga, o lo whapea nā, o na fe ese a iaile au kerisiano, e whatatau I le mata upu o le papatisonga. Ai tā ua ia te au le nei wha moe o lo tātou whenga iai, polo kalame o le Samoa mo keriso, le anga e tātou te le o I se isi mea, e au mai ai a oa onga, ina ia whapea nā o no tātou wauina, I lea pō ma lea pō. Pea whai e tau te mai tauina, o le upu papatisonga e sau mai le upu eleni o lo ilunga o le tātou ie. Ina ia whesosoania I e whaamala malama I lo finangalo mo tātou loto. Ia le itu a inga papatisonga e finangalo le tuspaia e tatau o no tātou whaatinoina. Upu eleni ua whainungoina o le baptiso, o lona whaamatalaina, whai mai e tatau o na lolo I totonu o se vai, pe whaatofu, ina ia mawhai o na lilo fia ai le tino o le tangata, ma ia leilo atu a ua lilo fia I le vai. Aisea, leanga e iailo na vaenga tāua, e wheso o tai atu I isi whaamatalanga a le tuspaia, lea o le a tātou wāsiasi atu nei iai. Ma reko sfuma le ono no whai po sfuma le lima, se ia o whai po sfuma le ono, wheso so ani mai tātou wafia, se ia tātou whai tau whatasi, le vaenga lo ilungo le ie whaamole whai tau. Ioe a whai e tāua I le tuspaia ia le whaamani nongo le nei mataupu. A whai e tāua ia Yesu e tatau fōi o na tāua ia te tātou le awhia. Pe a o ino tātou sue ia fionga pa ia le atua. E lua vaenga tāua e te maitawina I le mau le nei. E le ngata o le liliu e whai I totonu o lou loto ma lou finangalo. Ai whai mai e iai le whaatinonga e te tau o na whai I whafo atu. Pei ono tātou whai tauina le mau o le whaatuatua o se mea e tupu I totonu. A wae le mawhai o na waai atu ia le whai au pe waai atu le istangata e ati lana waai I lo finangalo mo tātou loto. O lo whaatuatua o lo talitonu I le atua o se mea e tupu I totonu o lo loto. Ai aila ma le whaatinonga, ina ia whaailoa tuai I le lalolangi uma. Whaailoa atu I luma o le atua, ua moni ma whaamaoni lou whaatuatua, e ala lea I le tau atu ma whaailoa atu I tangata, ua e filifili, ua o filifili, ina ia toe whaia se amatanga fau mo le atua. Talitonu I le loto o le mawhauwhau, ai whaatino e ala lea I le papatisonga. Mo lo silafia le au pele, papatisonga o le whai totoa lea e te ulufale ai I le kalesia. Papatisonga o le awala lea le atua e tātou te whaia I le awala a le atua. Papatisonga e tā ua tele, papatisonga e whaailoa tuai, po whea le I tū lea e te tū ai. Papatisonga o lo tau tino atu lea ua whapena ona e filifilia le atua, e avea mo walii mo faola. Papatisonga ina ia whaamama ai o tātou tangata. E le ai se vaila au whaapitoa I le vai. Ina ia whaamama ina ai I tātou. Ai e ai ia le talitonunga ma le tātou whaatuatua I le atua. O lo tātou whaia lea o le vaenga lea. Ina ia mawhai ai o no tātou amata I se amatanga fou. Tātou te muli ai I tūlanga ao Yesu Keriso, nei se ia oo I le whaavavau lava. E ui lava na sila fia le leie Yesu o le tangata e angasala. Ai sa ia whaia foi le vaenga
ina ia tau atu iai o le mea lea e ao o no tātou whaia ma o tātou hui ai. Whamtalanga al tuso Kolose lua lona whai upa suma le lua whai mai nā tānu mia o tau whaatasi maia i le papatisonga. Mai tau mai la ua oe tānu mia e ala i le papatisonga. E le taitai tulou i le tātou awhia. E le mawhai o no tātou tanuina se tangata se iwanga nā ua oti, se iwanga nā ua maliu, e le mawhai, mai whape nā foi le ata lea o lo au mai e le tuspa ia, e whatatau i le sauninga o le papatisonga, e tatau o na oti le tangata tuai, pe a o ina tānu mia i le tuunga mau suavai. Tele io, mai tele foi vaenga e masani o no tātou mai tawina. E le mawhai o na tasi ia le papatisonga o le tangata. E tupu pea o lona mafuanga e le ioti le tangata tuai. Ai whai mai whaamtalanga an tuso Kolose lua whai upa suma le lua e ao o na tānu mia o tou whaatasi maia i le papatisonga. Tusi o Roma e ono lona whai upa suma le tasi se o tātou whai tau whaatasi wha mole whai tau. Vaenga tā ua o loo whabatala mai le apostolo Paulo, ua o tō woti i la le angasala, a ua o tō ola lava i la le atua, i lo tātou ali i o ke riso Yesu. A oina e whaia se whitwhilinga e te liliu mai ai i lo o langa tuai. O le whatinonga o le papatisonga, o le fōlinga wa aia lea o lo woti i la le angasala. O lo tānu mia i le tuunga mau suavai, ina ia whapena o na toi a mata ai se isi a matanga fou. O ti leo langa tuai a whapena o na ola ia Yesu ke riso i le o langa fou. Nono winga pe a fua atu i le vaai i le whamtalanga le tusi o Roma. O tātou umalava pe a o ino tātou papatiso. Ua whaangalo ina i le atua a tātou leanga. Whaangalo ina i le atua a tātou solitula fono. I le vai papatiso. Awa o le papatisonga ua toe mamaa ai le isi lau pepa o lou o langa. E toe a mata ai le lua maaftanga maia. O se amatanga fou. Mai o le mea lilo le namo o e mau. Manatu nisi a o ino tātou o ese ma le atua. O le atua e pei o se leo leo. E pei o se leo leo na ona tā lava masasa i le tangata leanga. Pei tā i ele ai. Fina ngalo le atua ina ia toe whaafauina la o lua maaftanga maia. E whai ai se amatanga fou. Ua mawai atu leo langa tuai. A o lea la a sāwa vali maia i se amatanga fou. Talia ina o Yesu ke riso. Ola i leo langa whaatuatua. O le mea le na e tau o le kerisiano moni. E le ngata e na te whaia le fina ngalo o le atua. Ai ua ia i oe foi. Po le a se mea fina ngalo ai le tua mo tātou te whaia. E si i o tātou lima, e si tia o tātou loto mo tātou whape eifo. O au le nei au wina atu ia au. Au ino tātou o mai a ke riso le au pele. E le toi manatu ai mea tuai. Whawhita au le tangata Samoa. E whaingata ia o na ve ese o lato mawhauwhau. Ia le o langa tuai o le istangata. Awa ai atu loa i le tangata ua sui ia lona soifuanga ma lona o langa. E whaamalie ngata i whina ngalo isi. Pei tai la uo peleina. E le ai se mea e te popole ai i le waainga a le tangata. A wawhai mai le whamtalanga le lua korinito e 5 whai upasuma le fitu. A whai o ia ke riso se tasi o le tangata fauia. Ua mavae mea tuai, whauta, ua whaafouina mea uma. Ia e tupu a mea nei, e sui a tātou, ia ai tala noa a tangata. E whai a tala tangata. Ai leise mea te popole ai, o le vāo o e malo wali o Yesu ke riso, e ala lea i le whaatinonga o se amatanga fau i lo wolanga,
ua avea i oe matangata fou. Ia le alani mea tātou te popole. Pe a o ina whaafouina i tātou ia ke riso Iesu. Pai mai whamtalanga le apostolo Paulo i tuso Kalatia. Kalatia e lua lona whai upo e lua sfulu whai mai a ia ua whaasa tauroina whaatasi i maa ua ma ke riso. Ai o te le o toe ola au. A o ke riso o loo ola e totonu ia te au. O le ola foi o te ola i nei i le tino. O te ola i lava i le whaatotua i le alo o le atua. O le na lofa mai ia te au. Ma foa ina mai o ia e whai mo sui. Ma naia i o upo le apostolo Paulo. O te le o toe ola au. A o ke riso o loo ola i totonu ia te au. O le vaenga lea e tupu pe a whai le amatanga fau. Se tasi o pese e le ai se isi e alu i fiti e le fo i mai ua ia maua ina. O le pese e whaatau le mau lea. Sa senga niko iau sampula ka risi tō sampula ve iau. Whai mai ua leo toe ola au. A o ke riso ua ola i totonu ia te au. O le fesili e whapewhea o na tāpena le tangata mo le papatisonga. O se tasio mafuaanga e whapena o na aafia ai ia ulunga li i whato ano nofo. O na la tau te lei loa po o ani vahenga e tāpena ai i le fausia ina ma le tu whaatasia o se ainga. O se tasi fo i o vahenga e whapena o na solo muli ai le tangata whaatuatua ia Iesu Keriso. Pe a whaina te lei loa po le a ia vaenga e tāpena ai mo le amatanga fau ai maise lava i le mata upu o le papatisonga. O le fisilila, o ani la asanga e mawhai o na whai e se tangata e fia filifili ina ia papatisoina o ia ma toi whaia se amatanga fau mua. Pamai ia le la asanga mua e ao ina Salamo tala masani o le tala ia Filipo ma le eunuka ina ua whaia le la suenga whaatus paia ma iloa i le eunuka e tatau o na muli i le atua ina ua ia whaitawina le tusio Isaia. Pai mai whamtalanga le tus paia na aluatu Filipo ma whaamalamalama ia te ia mea uma e whatatau i le atua ato ai ma le whaalutanga. O na tupua e loa lea o le laasanga mua lea i le tāpenanga a le tangata. Ina ia Salamo. La ua oe lea fia finei. Mai mataha upu sa tātou whaasoina i le vaiaso ua mawai ato ai ma le nei vaiaso. I le whetalai atu o le atua i lo finangalo mo tātou loto. I le whaasino atu o le atua e ala i lana upu. O le tasi lava le mea e au o no tātou a matai. E tatau o no tātou Salamo, ma whapena o no tātou whapea ifo i le atua ua o se e tatau o no whaia se amatanga fau lua. E le ngata o le lasanga mua o le Salamo, ai whai mai e tatau o no tātou talitonu ato otoa i le atua. Whamtalanga le tusi Ioane tolu no whai upe tolu, e moni o te whai atu ia te oe, a le toe whanau tangata e le mawhai o na iloa e ia o le malo o le atua. Salamo talitonu e pei lava o Nikotemo le tangata sa nau lava ina ia whapena o na maua so na nofuanga i le langi ma le ola e whaavau ina ia toe whaise amatanga fau o lona olanga. Whai mai whamtalanga Iesu na ia whaia Nikotemo a whai e te le toe whanau fowina ia e le mawhai o na tupu le mea lea e te manao ai. Lona winga e tatau ono tātou Salamo, e tatau ono tātou talitonu, awa e pau lea o le awala, ina ia tāpena ai o tātou loto, mo le sauninga o le papatisonga. A uma ono tātou talitonu, o le isi vaenga tāua, o lo au mai el tuspa ia e ao ono tātou wao ina. Whaau pea au suenga, sa ili a fionga pa ia le atua, ina i o tātou mausali ai mo tātou mawaa, ia Iesu Keriso o ia, o le alii o le tupu, e iai le taimi e toi a fio mai ai o ia. Whai mai whamtalanga al mātai o e luas fumalewalu, a lona whai upas fumaleiva,
ia o tau o atu e whainu uma lava maso, ma papatiso atu ia te ila tau i le suafa o le tamā, ma le atalii, ma le anganga pa ia o tau hao, ia o tau hao atu ia te ila tau, ia tausi i mea uma ua o whai atu ai, ia te o tau, mai tau maila ua oi le afiafi nei. Fina ngalo le atua ina ia awane i loa na o sina vaenga o ana a o onga i le tuspaia. Fina ngalo le atua ina ia tatala lo fina ngalo ma o tātou tilo ma vava ai tutoa. I mea uma o loo au mai e le atua i ana fiong paia. Mafu angana le fai mai e whamtalanga le mau. Ia o tau o atu ia te i la tau. Ia tausi i mea uma e leo whapea mai le mau. Ia tausi na o isi vaenga o loo whapena o na tūsia i le tuspaia. A ia tausi i mea uma ua o whai atuai ia te o tau. Aua ne i muta i nei ia lo soifua a o ina ia fionga paia le atua. Aua ne i ngata i le nei polo kalame o le Samoa mo ke riso. Lo nau ina ia e fia i loa ma e fia mauti noa. Ia ma ia whapena o na tupu ai lo whatuatua e ala lea i le suasuina o a fionga pa ia a le atua. O le isi vaenga tā ua lea mo le tangata i lona soifua a o tā pena ai mo le wha moe o le toi a mata o le soifuanga i se a matanga fau. O le tuina atu lea o lo loto ia te ia. Ina ia mawhai ai o na feta lai mai le atua ia te oe fe so soani ia te oe. Ina ia e tupu i le lofa tu noa o le atua ma ia tātou nofo whaatali ai i le toi a fio mai o lo tātou walii o Yesu Keriso. Tau te sila fia, e le mawhai e le pepe o na mitina pe na te maua ina ia vaenga nei e tolu. E le mawhai e le pepe o na salamo, e le mawhai e le pepe o na talitonu, e le mawhai e le pepe o na awa o ina, o le mafu angale na tātou te le papatiso ina ai pepe mea e whana nau ma soifua mai i lo tātou lalolangi. Ai a hooloa ina matua le tamaititi, ua i loa le lei ma le leanga, ua mawhai o na ia whaiala na filfilinga, ua i loa salamo, ua i loa talitonu, ma ua i loa o na aoa o ina, isi vaenga o le tuspaia, o le a le mea e tau fia ai, ia le suinga, ia ma le toi a mataina, ma lana filfilinga mo le atua. E le aise tau sanga whaatulanga ina, au mai e le tuspaia, po fea e a mata mai ei tau sanga e papatiso ina ai le tangata. Al taltonunga le ka le sia asfitol to e fio mai. Sfuma lua o tau sanga ua tatau o na iloa e le tamaititi faila na filfilinga. Ua iloa o na salamo, ua iloa say sorry, ua iloa ao i vaenga o le tuspaia, ma e le tau fia foi ia le faio lana filfilinga, ina ia muli ia Yesu, ia mauia le vai o le papatisonga. Ngaluenga i lua no fai upo e tolu sfuma le valu, se o tātou fai tau whaatasi wha mole, fai tau, o na fai atu leo Peteru ia te ilatou, i nā salamo ia, ma ia taitasi ma papatisoina o tou uma i le suafa o Yesu Keriso, mole wha mangaloina o angsala, o na maua lea e o tou o le mea fua i fua mai, o le anganga pa ia lea. Tā ua le whaamtalanga a le tuspa ia. Sila o tou i vaenga o loo wha ese atu le lanu i lunga o le tātou mau. O le salamo, o le mea e tau o na whai e le tangata. Whaamtalanga le tusi o ngā luenga i upua Peteru e le ngata i le salamo a e tatau o na whaatinoina e demonstrate e whaailo atu e ala i le papatisonga. Suafo Yesu Keriso, mai o ifo i e tātou te mai tauina ai, le feso o ta inga o le nei sauninga tāua, ma le whaamangaloina o a tātou angasala. A whai e taitaina i le atua, taitaina i le nganga paia le filfilinga ale tangata, e le mawhai, ona le tali atu i le wala aua le atua, e ala lea i le toi whaia o se amatanga fau.
Pei lava o le tala ia Nikotemo. Ina ua alu ia Yesu i le pō. E le i alu i le au. Ai se a, Nikotemo se tasi o tangata. E musu tele e iloa e is tangata. Mea lilo o lo e totonu o lona loto. Mafu anga lea na filifili ai. Ina ia alu ia Yesu Keriso i le pō. Ina ia tali mai Yesu i le pō. Peitai, o Yesu e le o se tangata. E totongi tupe lana ngā luenga mo le lawe ina o nganga. E le o tangata a faa o ngā tuai ma faa alu tuai le tamau a inga se tasi. Ia o na sui lea o ana faa iunga le ai. Pa mai Yesu e ao ona e toe whanau fowina. A wā a e toi whanau fowina, o le filfilinga ua li liu a toa lo soifua ma lo wolanga mo ia. Nisi taimi tātou te whapea i foai, ia ua lava le whanau fowina i le loto, e le ai se ao ngā ma se tāua, o le whaia o le sauninga o le papatisonga. Tau te sila fia, le au fia ma le tātou maftanga i le nei itu la fiafi. O le tāua o le whamtalanga a Peteru, ona e iai le vaenga ale nganga paia, e tuina atu ia te oe i taimi o lau papatisonga. Mai paufo i lea o le sauninga, e tātou te maua il tuspaia, e le ngata e iai le alo le atua o Yesu Keriso, e iai le tamā, le atua le tamā, ma le nganga paia o le atua le nganga paia. Tātou te mauaina i le taimi na papatiso ina a Yesu, sa iai Yesu, sa iai ia le lupe sa faa pepe, o le faa ilonga leo le anganga paia, ato ai ma le si i uleo le tamā o lo fape mai, o lo ua tali i pele le na, o te fia lava iai. E fape na fo i le taimi o le baptisonga. Fina ngalo le atua ina ia iailo na anganga paia, e tu ina atu ia te oe le mea lofa e fetaui ma oe. Fe so ane ei mo le fausia ina, o le ekalesia ma le ainga o le atua. So le lona winga e le o se sauninga, e wha tumutumbu lima lona whainga, pe wha tae alunga, ai o se sauninga wha apitoa, ua au mai e le atua, e toi a mata ai le mafutanga ale tangata maia. Mai o ifoi, e iai le mana o le atua na te tuina atu ia te oe. E le o se mana foi lea e te alu, ma e fia maloa i lumo le awara tele, tu lou e le ai. E le o se mana ina ia pule ai oe i lau mea e fai. E le o se mana ina ia whape na ona e mimita ai ma e whape ifo o lea ua ia te au le mana ma le malosi mai le atua. Ai o le mana o le atua e tu ina atu ia te oe mau. Ina ia feso soani i lo soifua ma lo uola whaale nganga. Awa o lo lama le fili ma le ti Apollo ia te tātou. E iai le mana o le atua, e tupu i le taimi o le sauninga o le papatisonga, ina ia tu ina atua i mea alofa le ngang paia, mo so o se tangata ua filifili mo ia. Fai mai le tala le tusio kalatia mta upe tolu fai upe luas fumarifitu, awa o tou malava na papatisoina ia Keriso, ua o tou o ofu ia Keriso, mai o tou i le tā ua tele, o le sauninga o le papatisonga. E le ngata e tātou te maua ai Keriso. Ai tu ina mai fo i Keriso lana ofu o le ami o tonu. Ina ia whape na o na ufitia i tātou. Mai le leanga ma leanga sala. Sa tātou iai i le taimi ua tea. E le fesili. Fa mai o le ale mea tupu i le taimi o le papatisonga. Le ala atoi aluatu vaenga sa wha so mua atuai. Mua e iai le mautinoanga o le whaamangaloina o tātou angasala. Lua e tu ina atu e le anganga paia ia te oe maau ia mea lofa a le anganga paia. Tolu whai mai ua avea oe maau o nisi e ulu fale i totonu o le ainga tele o le atua o le ekalesia. Ia mai e tāua le vaenga lea o nei finangalo le atua ina ia o tātou ngā lulue mo ia se ia o i le aso e toi a fio mai ai. Pamtalanga le tuso ngā luenga e lua no fai upe whasu maltasi se i tātou fai tau whatasi wha amulimole fai tau.
Ona papatiso ina lea o e Natalia la na upu male fiafia. Mai o tau le au pele i le afia finei. O le tangata ua whaafofonga ma whaalongo ia fionga pa ia a le atua. E ta tau lava ona ia whaia se filifilinga. E ta lia ai ia awa onga a le tuspa ia. Ai ta ua lalvaenga leo lo whailo mai le mau. Ona papatiso ina lea o e Natalia la na upu male fiafia. E le whaia male whaanonoa. Awa a whai e whaapea mai le tuspa ia a e papatiso ina Natalia ina la na upu male fiafia. Ia whaata i lo finangalo mo tātou mawhauwhau. Le whamtalanga a le tuspa ia pe a li liu le tangata e to tasi le salamo e whai tau wafe a ngelu e oli oli i le langi. O se ava noa whapitoa, o se ava noa whaauro. Papatisonga e tātou te mauai vahenga tāua nei. Ua whapena o nau tātou woti i le angasala i lo tātou o langa tuai sa tātou wo mai ai. Tātou woti i le o langa tuai lua whai mai e tānu mia o tātou wangasala i le tunga mau suavai. Tolu, a oina toe whaatu mai tātou ilunga mai le vai. Ua whaatu ina mai oe ina ia e savali mo tātou laa ise soifuanga ma le o langa fou. Fina ngalo le nao le tua. La foai le taimi ua tea. La foai le o langa tuai. A ia whaia se amatanga fou tātou te saba vali ai ma ia. Mai o te lui atu ia te oe i le afia finei le au pele. E tatau ona whaia sa tātou filfilinga mo le atua. Awa ngai mai ia le tātou au whaipese. E langi ina ia le tātou vi inga muli muli. Ma natu i le tāua o lou whaatasi mai. Ma natu i le avanoa whaauro. Na e maua ile nei avanoa. E tātou te mafuta ai i le polokalame o le Samoa Mokeriso. Pele o le taimi ea lea e te whaapea tuai i le atua. Le atua ua ou fia iai i le itu lea o le manu malo. Le itu lea a e afio mai e talia ina i mātou. Pe ola pe oti. Le itu lea ina ia mawhai ai o na suia mea uma sa o ui mai ai. I au filifilinga se ma au filifilinga. Sa whapena a toe lava a o whano ai. Ai o te fia savali i o wala i le aso ma le aso. Lau oe a whai o lau filfilinga e te whapena na e i oe i le atua ma ana awa onga. Ina ia whaamangalo ina ai o tātou wangsala. E iai le pepa e fia tu ina atu ia te oe i le afiafi nei. Pepa lea o lo iai ia tātou filfilinga. Ao langi ina le vi inga o le atua. O le ao atu le au whainga luenga e tu ina atu le pepa lea ia te oe. Tusi ai lo wingoa, lo suafa o lau whaiu. Numero lau telefoni aso whanau. Ato ai ma filfilinga o lo o le pito i lalo. Tau lava o lo tango e tuu ai se tongi. Pe a whai wa e filifili, e talia ina Yesu e avea mau walii, mau whaola i le ponei. Pusalona lua o lo iai le filfilinga, o te manao i se tasi e asi mai a te au. Pusalona tolu, o te manao mia se tatalo. Ato ai ma isi pusa le nao lo o iai, o te manao mia ni suenga fatus paia. Ai a whaia te fia filifili e pei o le tato mata upu le ponei. Ua e sauni ma e tāpena. E toi whaia se amatanga fau o lo langa. E ala lea i le uia o le vai o le papatisonga. Tango e whaasao le pusa le nā pito i lalo. Ua o sauni mo le papatisonga. Whaafonga i vi inga o le atua. O le alangi ina le au whaipese. A o tātou ngā lulu e whatasi. Awa o lo tatalo le kalesia ma ona tangata. O lo musu fo ile nga pa ia o le atua ia te oe. Ina ia whaia sau filifilinga i le ponei.
le finangalo le atua ina ye tuai lana valaau. O ia o le atua e alofa mai alofa muti vale. Ai peia ona ia fetalai le taimi o noa. E le whaamavau o na whinau o loo nganga mali tangata. Au e whatumuina lau pepa o lau whiwhilinga. O loo sisila fofonga o Yehova i le awhiawhinei. O lau whiwhilinga e te manuia ai. O lau whiwhilinga foi. E te malaya ai. Filifili i le ola e le o le oti. Filifili i le manuia. Ta pena i le atua mo oe. Whamole mole le tatu au whai ngā luenga. A mae au na whatumo la tō pepa e fia hau ina mai. Whaia se tatalo whapitoa i le awhiawhinei. Le anga e tāua i le atua le filifilinga a le tangata. Po le alava. E tāua i le atua. Oe le uopeleina. Mai fina ngalo le atua. Ina ia aua lava. Nei whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia tātou maua uma le ola e whapapau. Au pese pea le au whai pese. Tālia ia tātou whiwhilinga o lo whaia i lunga o le tātou pepa o whiwhilinga. A maea e fia au ina mai luma nei. Fia whaia i se tatalo o whapitoa o tātou whiwhilinga i le po nei. O le taimile nei e te filifili ai mo lo atua. A wā ua i whai totoa lava lona toia fio mai. Luenga ma tātou pepa au tau whauma foi nisi o whiwhilinga tātou au fia whaftai whaftai
le au fai pese mo le vi inga sa langiina manatu o le a punu no mai tō wao o le au faia se tātou te talo. Le atua ua e sila mai le langi le nei whaapotopotonga, ua e moli mauina le nei whaamoemoe, ua e whaafofonga foi i lo mātou tangi atu, ai sili ai ua e moli mauina filifilinga a o tangata. Le tua mātou te tuina atu i o luma ia nei filifilinga ua o tau a aoina. Filifilinga sa whaia mai le musumusunga lo wanganga paia. E le ngata i le mata upu le afia finei, a o mata upu mai le vaiaso ua tuanai, a toa ai ma le amatanga o le nei vaiaso. Mātou te lei loa lo fina ngalo le tua. Ai tasi le mea mātou te mautinoa, a oina e ulufia o lato fina ngalo mo mātou loto. Ma musuia o lato filifilinga fai, e le mawhai o no mātou se ese mai ai. Whaamanuia ia lato filifilinga, whaamoemoe ina ia whaatu mawina lato filifilinga mo oe, mo se amatanga fou, ai sili ai mo le nofo whaatalitali i le aso e te toe a fio mai ai. E le ngata i filifilinga ua whaatinoina i tutono le nei malu. Ai mātou te tatalo fo i filifilinga ai latou uma o lo mafuta mai lunga upenga ta whailangi. I ai le anga le lei o la ua fio, ia maua ia ni whai ngā malolonga fi le mupe a mātou fo i atu. Whaaftai tele lava ta mai lo whaafonga mai i lo suafa Yesu. Amene. Mai a te au i le afia finei o te toe whaaftai ai le tātou au fia, a maise i al tātou maaftanga, i lo o tau su mai ma tala au mai, toe wala aulia ma toe whaamalosi atu, ia i le tātou mata upu i le poa tai au wa whaautuina o lo toe a wanoa. Ina ia tātou maafuta ai ma le kāle siesi ufanga nei, ma tamai lava i ona taitai, e maise le vsenga o to ina, ia i polo o toe a to ai, ia ma le polo kalame i le sapati o lo mua, ia ma tau te talo atu, ina ia o tātou iai lea whaamoemoe, ai morpo nei, whaamanuia tele lava lea tua i le toi taliu atu i a inga malawa, soifua mai manuia. Yesu ana